Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari 6, 1 hari bulan 2, 2025 begulai enggau aku Monica Gary. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Berita pasal penusah bah di Sarawak. Penyampau orang ke diau ba palan ngenduh PPS majak nambah serta manggai 12,486 iku orang ari 3,648 pintu bilik naka pukul 8 pagi tu tadi. Nitik ke penerang data ari Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak penyampau PPS ti aktif megak nambah ngagai 62 buah ari 61 buah PPS lebuh pukul 10 malam tadi. Bagi menua Bintulu mengkang ngerikod pemaduk mayuh orang ke ngenduh ianya 5,885 iku orang ari 1,645 pintu bilik. Kana endur ke agi ampuh mengkang 17 buah ba 6 bagi menua. Gaya tanah ba Bukit Kenada Miri ngau kandang endur ke semak ngau nya nyengkaum ba kampung lereng bukit ditetap ke endak likun serta tau tusur sebarang maya. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke tanah ba Bukit Kenada ditetap ke bercampur ngau pasir lalu tau benar tusur sebarang maya. Nya alai orang ke genturung nya dilalau mindah ngagai endur bukai. Jadi kita akan berbincang balik dan cadangan kita lah mungkin kita membuat penempatan semula di kawasan yang lain yang lebih selamat. Kerana kita sudah ada pengalaman, umpamanya di kawasan Kuching kita pindahkan Darul Hana, ya, tepi-tepi sungai. Di Kapit juga sekarang erosion, khususnya kampung Melayu dekat Kapit, dan kita akan pindah ke tempat yang lebih tinggi. Begitu juga di Tatau, kita melihat apa yang berlaku di Tatau. Maknanya kita akan buat kajian dan kita minta kerjasama. Apabila kerajaan membuat keputusan untuk memindah ke kawasan yang lebih selamat. Ia maksud ke penerang pasal perkaranya bagempuruk media ke diatur bak PPS Bulan Sabit Merah Miri pengudah tingabas tidak dituntun penusah tanah tusur. Ia madahkan rumah ti dekat endur mindah ke sida ila dekat disediakan engkau perengka infrastruktur ke cukup. Dato' Patinggi Abang Johari megak madahkan penusah ngenyit ke nyadi di Sarawak dalam tahun tu endang endak disadang kelebih lagi penusah bah ke nyadi di Bintulu. Berbak ngonya ia madahkan perintah menua dekat nambah 10 juta ringgit agi belanja ngagai Komiti Penyangga Penusah Sarawak kena sida merik bantu ngagai orang ti dituntung penusah bah. Dulu harinya Premier Bisi ngabas dua ikut orang ti bakal bak penusah tanah tusur bak Hospital Miri serta ngabas ngagai endur penusahnya ke nyadi. Tahun baru Cina di Intu Jelan Pengerami di Miri berindik hari gaya hari ke suah benar hujan ba jam kediatu. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngau binia Puan Sri Dato' Amar Juma'ani Tun Tuan Ku Bujang megak bisi datai ngabang ngagai rumah sekedak pengari rakyat ngau pemesai ba bagi menuanya. Premier Sarawak ngabala rabania ngabang ngagai rumah Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin, Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Engau Seni Pemerindang Datuk Sebastian Ting Chiu Yu serta Kepala Shenyang Group of Companies Tan Sri Datuk Ling Chiong Ho. Sarituk Premier Ngau Rabania dekat ngabang ngagai rumah Adun Pujut Adami Siu Sang kemegak nyadi Datuk Bandaraya Miri serta siku orang dagang Jung Tai Yu. Komiti Penyangga Penusah Pelilih Bintulu udah mujur nyedia kepalan ngenduh PPS ke Lantang ngagai semua orang terkena laban penusah bah bak bagi menuanya. Adun Kemena Datuk Seri Dr. Steven Rundi Utom madah ke diri terpantuk benar ati ngagai atur ti dipejalai ke bak PPS di Bintulu serta madah ke pengelikun diri patut dikemerat ke semua orang kelebih lagi pengudah sidak ti mulai ke diri ke rumah. Tu nyengkau meresa dulu kereban elektrik sebedau ti nguna ya kena nyeliah ke sebarang penusah ti endak disadang. Ia maksud ke penerangnya bagempuruk media ke diatur bak PPS sebawah. Ia nangkan semua orang ti kena laban penusah bah kelebih lagi sidak ti bakana. menua pesisir ngerejista diri ba PPS ngambika sida ampit nerima bantu ti disediaka perintah. Operasi mantu orang ke tasah laban bah ba bagi menua nya agi mengkang dipejalaika. Orang di Miri kelebih agi sida ba sitak Dun Piasau ti diau ba endur ke baruh semak enggau sungai baruh bukit ditangkan ngambi seruran bejaga ari penusah ke tau nyadi sebarang maya berindik ari gaya hari ke suah ujan diatu. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiew Yew madah, tu kena nyeliahka penusah baka ba Kampung Lereng Bukit ti nabanka nyawa lima iku orang nyadi baru. Iya ke mega nyadi Adun Piasau madahka penyinu ati diri ngagai diri sebilik orang ti ditinggang penusah nya nangkan semua orang ngemeratka pengelikun rambau musin pengujan. We all must be vigilant lah ha, be careful when rain very heavy rain take precautions ha, take precautions because this kind of rain because of weather climate change I think lah is quite quite unusual to have this kind of heavy downpour for so many hours ya I think we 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 never before throughout Sarawak we had that kind of rainfall ya many years always pocket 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 here and there kan. Iya dirandau pengarang berita ba Pengerami Nerima Pengabang Taun Baru China 2025 ke diatur Dun Piasau Pujut ba Dewan Suarah Miri. Pusat Khidmat Jepak begulai enggau sekeda kompeni luar ke bisi di Bintulu udah nyerahka 20 buah perau ngagai Komiti Penyangga Penusah Pelilih Bintulu. Perau nya dikarap ulih mantu lebuh ti bejalaika operasi nyelamat maya penusah ngenyit kelebih agi maya penusah bah. Pengawa nyerahka perau nya diatur ba Opis Residen Bintulu sereta digulu Adun Jepak Iskandar Turki. Kompeni ke bisi enggau meri bantu iya nya Somet Offshore Engineering and Service, Miri Poly Industry, MOGSC, EIC, Oil and Gas Association enggau Armada Platinum Travel and Tours. Iskandar Turki madahka perau nya deka dikena mayuh agensi nyengkaum Opis Residen enggau DO Bintulu, PDRM Bomba, APM sereta sekeda opis enggau agensi ke bukai. Kita berharap dengan sumbangan sedemikian akan melancar lagi tugas menyelamat dan membantu mereka yang terkandas, terutama di luar-luar bandar dan di dalam bandar. Kita melihat design bot yang hari ini amat bersesuaian lah untuk kegunaan search and rescue punya tugasan. Iya mansutka penerang pasal pekara nya lebuh ti dirandau pengarang berita RTM ba Opis Residen Bintulu. Bantu ari kompeni luar tu nandaka sida mega bela besaup enggau agensi perintah ke bukai meri bantu ngagai mensia mayuh di Bintulu. Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak udah nganjung raban ari Zon Miri enggau Sibu ke Bintulu kena nyaup orang ari opis nya ba operasi nyelamat ke diatur berindik ari penusah bah ke nyadi ba bagi menua nya. Sapit Direktor JBPM Sarawak Tiong Ling Hee ba penerang iya dalam Facebook JBPM Sarawak kemari madah atur nambahka pemayuh tubuh raban ari opis nya dikena nentuka operasi ulih dipejalaika enggau efisyen sereta mungkur kandang endur ke besai. Raban bomba ke deka mantu iya ke udah datai ba Bintulu lalu udah besedia mantu ba operasi nyelamat orang kena penusah bah. Iya madahka penyampau semua tubuh raban penyelamat ke gawa ba Bintulu diatu iya nya 72 iku orang. Kelimpah ari nambah pemayuh tubuh aset logistik baka perau, kerita, lori enggau unit EMRS mega bela udah dibesediaka dikena sebarang maya. Iya madahka semua 23 aset logistik deka dikena magang ba operasi ke sekali tu. Tabung Baitul Mal Sarawak TBS udah ngagihka 1,269 pakej bantu ngagai 24 buah palan ngenduh PPS Penusah Bah di Sarawak naka hari 4 tu tadi. General Manager TBS Datu Abang Muhammad Shibili Abang Muhammad Naili madahka bantu nya diberi ngena belanja lebih RM87,000. Pakej bantu nya nyengkaum bantu pemakai enggau air mineral ke diberi nengah program TBS iya nya program memantapkan kebajikan ummah. Iya mansutka penerang pasal bantu nya beserimbai enggau program ngagihka bantu ngagai sida ti dituntung penusah bah ke diatur ba PPS Dewan Kamarudin Ahmad, Kampung Segedup di Kuching. 101 pakej bantu udah disuaka ngagai bala penerima ke ngenduh ba PPS nya. Bekal karan ba lebih 200 buah rumah orang di Tebakang Serian udah dipadamka ba pengelama 2 hari kena nyeliahka sebarang penusah nyadi. Nya sekeda ari penanggul ti ditapi sida ba endur nya ba penusah bah ke nyadi sekali tu. Tuai Rumah Tebakang Bidayuh Keranang Tanggai madah ke tikas ai bah ke manggai lebih 2 meter nyauka datai ba meter karan rumah sereta tau bendar ngujung ke penusah kena tangkap karan. Iya meri terima kasih ngagai raban ari opis ti bekuasa laban udah ngemeratka pengelikun orang ba genturung pendiau nya. Susah juga kita kadang-kadang JKK tu sit banyak tangan, kaki tangan, jadi kita pun ngembak memantau bagus juga lah. Tolong penduduk kampung. Pengarang berita RTM ti bisi ngabas endur nya lemai kemari madah ke 4 iku orang ari 18 pintu bilik agi ngenduh ba PPS kenyau 4 hari ke udah. Jalai ngagai rumah orang ba genturung pendiau nya agi enda ulih ditengah laban ai bah agi mengkang besai. Pengarang berita RTM dibai nepan perau lebuh ti ngabas ngagai palan nya. Operasi Luji Ai ba sekeda bagi menua di Sarawak mengkang dipejalaika baka selama. Tajapan gaya hari ujan ti enda ngetu ba jam ke diatu. Direktor ba Opis Bekal Ai Menua Pesisir JBALB Sarawak, Awang Muhammad Fadillah Awang Rizwan ba penerang Facebook iya madahka semina 4 buah luji ai ti diketuka operasi ketegal penusah bah ke benung nyadi. Tu nyengkaum Loji Ai Sebuyau di Semarahan, Loji Ai Ulu Mukah, Selangau enggau Nanga Sekuau di Sibu sereta Loji Ai Labang di Bintulu. Enti bisi sebana tauka tanya bekaul enggau bekal ai, mensia mayuh dipinta betelefon ngagai call center JBALB Sarawak ngena lumbur 082 262211. Iya madahka orang ari opis JBALB Sarawak deka seruran matau gaya utai ke nyadi ba loji ai di serata menua. Tu naka berita Iban kita ke pagi tu ari Sungai ke Tasik Palestin deka merdeka. Ngau tu aku Monica Gary madah ke diri mupuk dulu.